pasne umeten ti trabaho sagpaminsan kan nga umay ti Domingo awanen ay dirigtam kinayat mo nga mangibingay ti ayat iti Apo inayang nga naglabas iti tiyempo italin ko na inted na inpuput mo pagsubli ka ni Jesus ay ayaten da ka tarigagay ng abiyag mo maisimpa isubli day didamo nga ayat mo lumigta ka nagserbi iti Apo pagipatan kadin kapsat ididamo kapalalo unay ti sangsangi